Shalom, mejuah-juah man banta kerina, ngawan ni perpulungen i ja pe kam ringan. Mari sibuka Pustaka Si Badia, si man ogenken i bas kebaktinta wari si sendah, emkap i bas peristiwa si cukup luar biasa, peristiwa si cukup mbelin, emkap i bas wari kematen Yesus Kristus Tuhanta, si nibuat i bas kitab Injil Lukas pasal 23 ayat 44 seh 48, bagenda isi Pustaka Si Badia. Kematen Yesus. Kira-kira pukul 12 matawari lanai ersinalsal, janah gelap kerina negeri e seh pukul 3. Kire-kire Rumah Pertoton merigat erbelah dua. Serko Yesus alu megang sorana nina, "O Bapa, ku bas tanNdu Kuendesken tendingKu." Kenca ikatakenNa si e, mate Ia. Asum idah kepala perajurit kai si enggo jadi, ipujina Dibata nina, "Tuhu-tuhu Ia la ersalah." Kalak si nterem si pulung i je ngenen-ngenen mulih ku rumahna. Nemtem ibana kenca idahna kai si enggo jadi e. Senina ningen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, luar biasa peristiwa kematen Yesus. Kitab Injil Lukas nuriken piga-piga hal. Si pertama ikatakenna maka jam 12, tapi teridah jam 3 karaben janah doni enda seh kal gelapna. Si peduaken, kira-kira Rumah Pertoton terbelah menjadi dua bagin. E maka si peteluken ungkapen Yesus si seh kal bagesna, "O Bapa, ku bas tanNdu Kuendesken geluhKu." Bage pe sekalak kepala perajurit ngatakenca, "Tuhu-tuhu Ia la ersalah." E maka si terakhir, emkap kai kalak si i je mulih ku rumah nemtemi bana kerina. Nah, senina ningen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si cubaken sinehen sada persada bagin enda. Si pertama emkap jam 12 teridah bagi jam 3 karaben. Kai enda ertina? Si pertama emkap kai, kegelapen si terjadi enda ncidahken bage rawana Dibata si mesangat nandangi dosa manusia. Janah Yesus jadi korban rawa Dibata erkiteken dosanta. Senina ningen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sekalak penulis ngatakenca bahwa jelas ini bukanlah gerhana matahari. Karena Paskah terjadi pada saat bulan purnama yang membuat gerhana tidak mungkin terjadi. Jadi enda labo semacam gerhana, enda labo semacam gejala kebiasaan alam, tapi tuhu-tuhu ngatakenca saat Yesus menghadapi rawa Dibata, seolah-olah Dibata e enggo nadingken Ia. Sekalak William Barclay ngatakenca seolah-olah matahari sendiri tidak tahan melihat perbuatan yang dilakukan terhadap orang itu. Doni enda pe ikut kerina erceda ate, erkiteken rawa Dibata si seh kal hebatna, si tamaken ku bas AnakNa Yesus Kristus erkiteken dosanta. Senina ningen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si sangat luar biasa tambah arah si e emkap kai kire-kire Rumah Pertoton terbelah menjadi dua. Senina ningen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, selama enda Rumah Pertoton ibagi emkap i bas ingan si paling badia. Maka ise pe la banci bengket ku bas, ya. Tapi kematen Yesus Kristus Tuhanta ngatakenca makana kire-kire Rumah Pertoton enggo terbelah menjadi dua. Ertina kai, sandingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus? Kematen Yesus e membuka jalan man banta guna rembak ras Dibata. Kerina penghalang enggo isingkirken kerna aktivitas Yesus i bas kayu persilang. Hubungenta ras Dibata enggo berubah. Kire-kire Rumah Pertoton si terbelah menjadi dua e labo merupaken hal si mengeriken, tapi merupaken sada hal si erbanca kita sengget, oh, seh kal kepeken ulina peristiwa kematen e guna kita manusia si perdosa. Sandingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, tentu enda menjadi sada perenungen man banta si sangat luar biasa. Sebab kai, adi marenda kita mbiar jumpa ras Dibata erkiteken kerina dosa-dosanta, sebab Dibata e badia maka kam pe harus badia. Tapi genduari kepeken Dibata erkiteken lias dingen perkuah atena, maka enggo bukana kerina penghalang-penghalang si banca kita lanai banci jumpa ras Ia. Kire-kire Rumah Pertoton terbelah menjadi dua. Sandingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, hal si peteluken emkap sada ungkapen Yesus si sangat luar biasa mbages, emkap, "O Bapa, ku bas tanNdu kuendesken geluhku." Sandingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Yesus la mengeluh seh ku bas wari kematenNa. Kenca Rumah Pertoton merigat kire-kirena terbelah menjadi dua, e maka terbegi sada sora si cukup megang, si erbanca maka doni enda pe tuhu-tuhu takjub kagum. Yesus ngatakenca, "O Bapa, ku bas tanNdu kuendesken tendingku." Enda ertina kai, sandingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus? Yesus i bas pergumulenNa guna ngendesken diriNa nandangi tebusen man dosa manusia. La Ia mengeluh, la Ia merawa. Sitik pe malik je teridah sada pembangkangen. Tapi Ia ngatakenca alu bulat pusuhNa, "O Bapa, ku bas tanNdu kuendesken geluhku." Sada cataten i bas kitab Lukas ngatakenca makana kai, kenca ikatakenNa si e, mate Ia. Kematen Yesus merupaken sada kematen si mpersingetkenca man banta. Ia mate segelah aku banci selamat. Peristiwa i bas kayu persilang ngatakenca, adi bas teks bahasa Junani, tetelestai, sudah selesai. E me sada puncak i ja ngatakenca man banta, maka kenca terjadi peristiwa kematen e, tugas karya Yesus guna nelamatken kita enggo seh, enggo dung. Sandingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, gejala alam kegelapen, gempa bumi, bage pe fakta maka Yesus mate terjadi kenca Ia enggo ngendesken kesahNa, pasti berdampak. Sangat luar biasa keteladanen Yesus, emkap ka Yesus la merawa, la ikutukna kalak si deban, Yesus la ngisak-ngisakken jelma erkiteken dosana, la ikatakenna makana kam pe pagi nanamindu nge bagi si kunanami. Ia ngaloken kematenna bage pe kerina kiniseranna secara sangat sukarela. Ngidah peristiwa si enda kerina maka penjaga ntah pe prajurit, kepala prajurit si lit i je dungna ngidah peristiwa si enda. Idahna keuniken Yesus, ia labo bagi sekalak penjahat kelas kakap si biasa inen secara eksekusi i bas kayu persilang, ia biasana numpah-numpah, ia biasana merawa-rawa seh ku bas matena. Tapi Yesus lang. Ia ngaloken kematenna bage pe kerina kiniseranna secara sangat sukarela. Tempa-tempa ia meteh maka kai si lakokenna emkap maba kiniulin man banta enggo cukup jelas. E maka dungna kepala prajurit e muji Dibata ngidah perbahanen Yesus yang sangat luar biasa e. Tuhu-tuhu, ia la ersalah. Senina turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Lalu kai respon kalak si melala i bas ingan e, si mungkin tujunna pe emkap kai guna ngidah sada atraksi, sada adegan si cukup erbanca jantung berdebar jadi sebuah entertain tempa-tempa Yesus. Emkap kalak si layak untuk itonton, sekalak raja Jahudi si inangkih ku kayu persilang. Tapi kenca peristiwa enda ndai kerina kalak si i je, ya, iinsafken kiniberdosana, ya. E maka mulih ia kerina mulai ia nemtemi bana, ya. Sebab genduari enggo idahna makana sada pengorbanen si cukup luar biasa enggo itawarken Dibata man kerina kalak si ngidah ia. Adi ndai atena ermeriah-meriah ngenen Yesus si menderita, tapi dungna berubah menyesal. Kematen Yesus senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus bagi si nigambarken kitab Lukas pasal 23 ayat 44 seh 48 merupakan sada peristiwa si sangat luar biasa man banta kerina. Senina dingen turang, si pertama si idah man banta renungen si mbages emkap kai? Emkap terbelahna rumah, kire-kire rumah pertoton terbelah menjadi dua. Proses rekonsiliasi antara Dibata ras manusia terjadi. Sada hal labo erkiteken upaya manusia, tapi upaya Dibata sendiri membuka dirinya sendiri dengan mengorbankan anaknya, Yesus Kristus. Mari sinen relasinta ras kerina teman isikelewetta. Mari sinehen relasinta antara perbulangen ku ndehara, anak-anak ku nande ku bapa. Bage pe sinehen i bas kegeluhenta si selama enda, kai nge kira-kira masalah si nihadapi kita? Mungkin lit denga nge kalak si memang isimpan kita, kesalahen-kesalahenna langa kita mereken pengampunen. Sinehen i bas peristiwa enda makana mengampuni itu adalah satu sikap aktif, bukan menunggu. Dibata la ikatakenna timai asa ndigan kam banci robah, tidak, tapi Dia membuka satu ruang rekonsiliasi. Kire rumah pertoton terbelah dua. Dibata dahina kita. Mulih bas kebaktin enda nari mari kita mulih. Sidahi kalak si enggo menyakiti hati kita alu ngatakenca, "Keleng ate Dibata si kualoken erbanca aku mengampuni kam." Si peduaken senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kita erlajar ku bas kerelaen Kristus si sangat luar biasa mbages. Ngatakenca, "O Bapa, ku bas tanNdu kuendesken geluhku." Selama enda uga nge secara totalitas kita enggo ngendesken kegeluhenta ku adep-adepen Dibata. Kenca kita erdame ras Dibata, maka tentu kita ngatakenca, "Tuhan, mbelin kal keleng ateNdu man bangku. E maka aku pe kuendesken geluhku secara totalitas alu ngenen ku bas kayu persilang Tuhan Yesus. Maka aku pe bertekad kuendesken geluhku erkiteken keleng ate Dibata si la terbatas e." Luar biasa, senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kematen Yesus Kristus i kayu persilang wari si sendah man banta. Lanai kita ngidah kerna kecedan ate ketika Yesus e mate. Sebab gelap e si ncidahken rawa Dibata si mesangat e. Kire-kire Rumah Pertoton terbelah menjadi dua. Ungkapen Yesus, "O Bapa, ku bas tanNdu kuendesken geluhku." Tuhu-tuhu Ia la ersalah. Kalak si lit i jenda metemi baNa kerina, ncidahken kai? Ncidahken maka kematen Yesus bukan kegagalan. Tapi kematen Yesus emkap kemenangen man banta kerina. Sebab kai? Sebab memang kematen Yesus Kristus membebasken kita arah kuasa dosa. Kematen Yesus i kayu persilang membuka sada ruang rekonsiliasi. Maka kita enggo iperdamaiken. Mejuah-juah man banta kerina. Alu tema man banta i bas wari si sendah, babai kita, mengajak kita, maka kita pe ngendesken tendinta man Dibata. Kuendesken tendingku. Mari siendesken geluhta. Gelah Dibata memakai kita guna jadi alat kemulianNa. Pas bagi kepala prajurit, sewaktu tatapna kejadin kayu persilang, sewaktu idahna Yesus, maka ia ngatakenca, "Tuhu-tuhu Ia la ersalah." Dibata masu-masu kita, masu-masu kataNa. Amin. Terima kasih sudah mengunjungi channel ini. Jangan lupa tekan tombol subscribe, like, dan komen. Juga jangan lupa tekan tombol loncengnya supaya selalu dapat notifikasi. Tuhan Yesus memberkati.